รุ่งเจริญ Aˬ hkaˍ yaˇ mawˇ haw ve aˬ hkaˍ yaˇ. Paˇ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇ miˬ yaˇ. สีดำ สีดำ ไม่ใช่ สีนี้ เหรอ แล้วสีดำอันไหน สีอันเนี้ย อันนี้เหรอ สามถุง 50 เหรอ เอาสามถุง อันนี้ด้วยเหรอ อันนี้ 35 เท่านี้สองถุง อ๋อ สามถุง 50 เอาตังค์วางไว้ปะ ปากกาแกะลงมา กูบ่าวจะขอจอดไม่ออก เราจอดให้ได้เถอะ เอาไปขอเบอร์โทรอันบ้านยายเขาปิดประตูปุ๊บนะ มันจะมาหน้าไม่เล่นนะ พอดีป้าไปกินข้าวในนี่ ป้าไปกินข้าวที่บ้าน ป้าไปกินข้าวที่ สามารถ สามารถเนาะ เอ๊ะ จะไปเล่นเวที จะไปเล่นเวที สามารถ โอ้ จ้ะ ส่วนทุเรียน ทุเรียน 1 กิโล hk'aˬ ma naˍ maˇ suhˍ หมอนทอง ceˇ. Aˬ nyi baˬ naˍ maˇ suhˍ le. 120 chi. Oˇ, htawnˍ chehˇ mawˬ lehˬ, hehˆ paˍ meh chehˇ ve meh ve. Aˬ ma vuiˬ le, aˬ ma vuiˬ le. Mawˇ meh chehˇ bon te k'awꞈ laˇ ve. Laˇ hoꞈ ma law. Yoˬ, nyi miˬ toꞈ jaˇ awˬ k'oˆ yaꞈ. Nawˬ ca nyi piˇ la ve te ve laˇ. Saˍ caˬ hkaˇ bon tcuh huˉ chehˇ mehˍ le teˇ hkawꞈ. Saˍ caˬ hkaˇ bon tcuh huˉ chehˇ ve. เข็มขัด เข็มขัดเหรอ ร้านรองเท้า ร้านรองเท้า ceˇ. มีเปล่าไม่รู้นะ Haˍ piˇ, haˍ piˇ ca ve ceˇ yawˇ heˆ iˉ suhˍ. Mawˇ hawˇ ve. Chaw nyi haˍ piˇ. Hk'oˆ taˇ leh. K'oꞈ e ve. Teˇ hkeh laˇ leh chi Laˇ huˍ ma ceˇ mawˇ hawˇ chehˇ ve meh caˇ cawˬ laˬ k'o Laˇ huˍ ma geh g'a vuiˬ caˇ la piˇ. Iˉ suhˍ hawˇ chehˇ law Laˇ huˍ ma. Laˇ huˍ ma iˉ suhˍ hawˇ chehˇ law le. Hk'aˬ chehˇ leh Laˇ huˍ ma nawˬ chaw chehˇ ve yoˬ laˇ. Naˉ toꞈ taˍ htaw a. Mawˇ hawˇ chehˇ leh iˉ suhˍ maˍ suhˍ hawˇ law le chaw. Meh caˇ cawˬ. Chaw naˆ maˇ toꞈ gaˬ leh hkehˇ le mawˇ hawˇ chi toꞈ leh. Iˉ kaˆ pfuhˍ g'aˇ le le. Yoˬ laˇ. Yoˬ laˇ, hk'e te leh le. Iˉ suhˍ vuiˬ leh k'oꞈ e ceˇ Laˇ huˍ ma. Iˉ suhˍ vuiˬ leh la ve. Ngaˬ kaꞈ doˆ a. Chi laˇ. Vaˇ ceuˬ laˇ chi ve. 3 กิโล 100 เหรอ เอา 3 กิโล a chi. Mvuhˇ shehˍ hpaˇ hpawˇ mehˍ k'oˆ yehˬ. Laˇ maˇ geˇ suhˍ ve leh laˇ ve chaw. Aˬ ma lehˬ chi mehˍ. ลูกพีช ceˇ chi. Oˇ, hk'e leh ลูกพีช ceˇ. ลูกพีช ceˇ. Hk'e leh ลูกพีช ceˇ mehˍ chi. Teˇ kiˇ lo hk'aˬ ma le chi ลูกพีช. Teˇ lawˬ ceˇ chi le teˇ lawˬ. Chi ลูกไหน suhˍ uiˍ jaˇ law chaw. Yoˬ, suhˍ uiˍ jaˇ law. Suhˍ uiˍ jaˇ law, suhˍ uiˍ jaˇ law. Laˇ huˍ yaˇ pehˇ jaˇ law chaw. Meh caˇ tcuh. Laˇ huˍ yaˇ geh vuiˬ caˇ la piˇ le meh caˇ gaˬ la k'o chi. Yaꞈ nyi aˬ, meh caˇ tcuh tcuh huˉ la ve ceˇ, saꞈ caˬ hkaˇ bawˬ ma vuiˬ le naˍ le. A ma vuiˬ le. A sehˍ neˬ oˇ na nyi. Meuˬ caˇ vaˇ caˇ tuˬ ve awˬ hk'aw awˬ hk'aˇ vuiˬ ve ceˇ. Oˇ aˬ miˬ toꞈ ve oˇ awˬ hk'aw law. Aˬ miˬ toꞈ ve ceˇ oˇ nyi oˇ awˬ hk'aw le. Chi aˉ htiˇ aˉ htaw meuˬ caˇ tuˬ ve awˬ hk'aw awˬ hk'aˇ lawꞈ k'awˉ. Lawꞈ k'awˉ ไฟไหม้ตรงข้างในนี่เหรอคะ Oˇ nyi le awˬ hk'aw tcuh hk'aw. Aˬ miˬ toꞈ ve oˇ paˇ aˬ. Oˇ, aˬ miˬ toꞈ. อันนี้ไหม้คืนก่อนแม่นก่อไฟอ่ะ ครับ วันที่ 23 นะครับ 23 แน่นอน ไฟไหม้ Chi tcuhˉ k'o mehˍ. Hk'aˬ k'awꞈ biˇ. Tcuh hk'aw chehˇ a ve yaꞈ nyi. Meh caˇ tcuh, meh caˇ tcuh. Yaꞈ nyi meh caˇ tcuh chehˇ a ve chaw shuˉ law shuˉ. Aˬ hkaˍ yaˇ kaꞈ tcuh huˉ chehˇ law, aˬ hkaˍ yaˇ kaꞈ. Ngaˇ saˍ, ngaˇ saˍ, va hehnˇ. Laˇ huˍ yaˇ aˬ hkaˍ yaˇ tcuh huˉ kuiˬ. Meh caˇ tcuh huˉ kuiˬ. Oˇ awˬ lawn aˬ miˬ toꞈ ve. Oˇ kaꞈ yuˬ le aˬ miˬ toꞈ ve. Aˬ miˬ toꞈ k'oˍ law k'o, chaw pawˆ maˇ toꞈ k'oˍ e hkiˇ a heꞈ yaˇ le. Chi meh caˇ tcuh aˬ miˬ toꞈ ve ceˇ che. Oˇ, hk'a ceh toꞈ huiˍ la ve law mehˍ oˇ nyi. Aˬ miˬ toꞈ baˬ ve che. Oˇ, che mawˇ yawˇ jiˬ yawˇ kaꞈ miˬ toꞈ baˬ peuˬ law. Heꞈ, saiˍ hk'aw le aˬ miˬ toꞈ la ve. Chi mawˇ hawˇ a ve saiˍ mehˆ k'o toꞈ baˬ peuˬ piˇ law. Oˇ nyi, mawˇ yawˇ jiˬ yawˇ kaꞈ che chaw pawˆ toꞈ baˬ peuˬ law. Oˇ nyi, tcuh te a ve le oˇ le. Meh caˇ tcuh aˬ miˬ toꞈ ve ceˇ oˇ nyi chi hk'e hpehꞈ awˬ lawn. Ve tcuhˉ maˍ laˇ shaˍ. Yaꞈ nyi awˬ tehˬ awˬ na kuiˬ awˬ ti la ve naˇ cuˇ nyiˇ hpeꞈ kaꞈ toꞈ leh, aˬ miˬ g'awˬ toꞈ leh meh caˇ tcuh. Oˇ, che mawˇ tehˬ ve toꞈ baˬ peuˬ law meh caˇ tcuh. Aˬ miˬ toꞈ baˬ peuˬ ve iˉ kaˆ bawˆ g'aˇ heꞈ leh yoˬ. Meh aˬ miˬ toꞈ, meh caˇ tcuh chehˇ a ve. Heꞈ, chaw pawˆ kaꞈ aˬ miˬ toꞈ law. Awˬ htawˇ che mawˇ toꞈ baˬ peuˬ le. Hk'aˬ nuˇ hawˇ a ve, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ toꞈ leh awˬ maˇ g'a g'oˇ g'a taiˇ ve hehˉ mawˇ kaꞈ toꞈ baˬ peuˬ law che. Mawˇ yawˇ jiˬ yawˇ te a ve kaꞈ toꞈ baˬ peuˬ law le. Shu guiˇ leuˉ, shu guiˇ leuˉ. Oˇ nyi ha pa k'o, oˇ, vaˇ tu daꞈ jaˇ neˬ. Vaˇ tu, vaˇ tu, vaˇ tu chi taˇ ve le law. Taˇ ve le law le che vaˇ tu. Oˇ paˇ ve a luˉ suhˍ. A kuiˉ kaꞈ hawˇ chehˇ law le.